Baik, kita kembali bertemu di dalam pelajaran teknik pengolahan audio. Dalam pelajaran ini kita masih tetap melanjutkan bagaimana cara memanipulasi audio dengan menggunakan fitur-fitur perangkat lunak audio digital menggunakan aplikasi Audacity. Di pertemuan sebelumnya kita sudah coba juga membuat beberapa contoh efek suara menggunakan aplikasi Audacity. Dan kali ini kita coba membuat efek suara SFX dalam aplikasi game sederhana ya. Efek suara SFX ini adalah tambahan efek suara dalam permainan atau game maksudnya ya, atau dalam video. Jadi kali ini kita coba membuat efek suara SFX menggunakan aplikasi Audacity. Ya. Berikut ini contoh ya, kita membuat efek suara menggunakan SFX sederhana ya. Yang pertama tentu kita lakukan dulu perekaman supaya kita lakukan pengeditan membuat efek suara SFX. Sebelumnya kita sudah juga mempunyai rekaman sebelumnya ya, atau kita membuka file yang sudah ada ya. Misal kalau di pertemuan sebelumnya kita menggunakan lagu rekaman dari 17 Agustus ya, yang ini ya, kita dengarkan suaranya. Nah, ini aja dulu kita rekam, atau ini dulu kita olah ya, kita kurangin waktunya ya. Nah, ini kita buat efek suara SFX-nya ya. Yang pertama, untuk membuat suara SFX ini kita tambahkan atau kita buatkan 3 tracknya ya. Cara menambahkan track ya, kita klik menu track, kita buat di sini add new ya, yang kita pilih yang track stereo. Yang dimaksud dengan track stereo ini ada 2 ya. Nah, kita pilih track stereo. Kemudian ini kita kopikan yang di track 1 ini ya, kita buat nanti 3 track ya. Lebih baik kita tambahkan aja dulu tracknya 1 lagi ya. Sekarang sudah ada 3 track, dan rekaman yang di track 1 ini ya, kita kopikan, kita buat di track 3 sama di track 2 ya. Kita copy ya, pilih menu edit ya, salin, masukkan di mari, pastikan. Ini juga kita pastikan di sini. Nah, sekarang yang 3 track ini suaranya atau rekamannya sama. Jadi suara itu masih tetap 1. Nah, kita mau melakukan membuat efek suara SFX ya. Yang pertama kita lakukan, kita pilih dulu atau kita select semua yang 3 track ini ya. Bisa kita menggunakan dengan tekan tombol A ya, Ctrl A ya, Ctrl ditambah A untuk menseleksi semua ya. Kemudian kita pilih menu efek ya, di sini ada amplitude atau amplinya. Kita buat misalnya tambahannya ya, kita buat di sini 5 ya, kita oke kan. Maka suara di sini ya makin tambah ya. Misal kalau kita putar ini, suaranya akan melengking, tapi kita kurangi dulu suaranya di sini. Makin besar ya. Oke. Itu yang pertama. Kemudian selanjutnya kita lakukan
kita pilih menu efek, kita tambahkan echo-nya ya. Di sini ada menu efek, klik echo. Nah, delay time-nya ini atau di seri vektornya kita buat 8 sama 10. Kemudian kita oke-kan. Ya. Di track yang kedua ya, jangan di semua. Di track yang kedua saja ya. Kita batalkan dulu atau kita undo ya. Kemudian ini di track yang kedua kita seleksi, kita tambahkan efek echo ya. Kita buat 8 10. Oke. Kemudian selanjutnya kita aktifkan di track ketiga ya. Di track ketiga ini kita lakukan tambahkan efek ya, efek reverb ya. Kemudian kita okekan, langsung saja kita okekan ya. Nah, kita putar hanya ini saja, ini aja dulu kita putar. Cara memutarnya kita klik solo ini ya, yang dua ini dinonaktifkan ya. Misal itu efeknya ya. Kemudian kita aktifkan ya. Selanjutnya kita aktifkan di yang pertama ya, mengubah tinggi rendahnya suara dengan cara pilih efek ya. Di sini ada mengubah pitch ya. Ini kita misal kita buat di sini D ya, mengubah pitch. Di sini F misal ya. Baru kita okekan. Ya. Jadi seandainya kita putar, nah itulah efek kurang lebih dalam membuat efek suara SFX ya. Ini kurang lebih saja. Jadi misalnya ini kan lagu, nanti bisa dibuat mungkinkah itu suara, mungkinkah itu musik dan sebagainya untuk mengubah jenis suara atau efek suara SFX ya. Itulah cara atau langkah-langkah membuat efek suara SFX. Kemudian kita simpan ya. Kita ekspor misalnya jadi MP3 ya. Misal kita buat efek suara SFX ya. Dalam file MP3 kita save. Oke. Dan selesai. Ya, hasilnya sama dengan yang kita putar tadi ya. Kurang lebih ada efeknya ya. Kurang lebih seperti itu cara membuat efek SFX. Itulah cara untuk membuat efek suara SFX. Selanjutnya anak didik kami boleh mengerjakan latihan berikut ini ya. Latihan berikut ini di buku latihan ya. Sekian dan terima kasih. Sampai bertemu di pertemuan berikutnya.